serious. Bienvenidos, esto es Radio Switch, promoviendo el desarrollo personal, empresarial, cultural y turístico. ¿Qué tal, amigos? Bienvenidos al segmento de desarrollo personal a través de Radio Switch. Y bueno, como ustedes saben, la salud es parte de nuestro crecimiento, de nuestro desarrollo personal. Y hoy vamos a platicar de una especialidad muy interesante, también pues ahora sí que antiquísima, que es la otorrinolaringología. Y nos encontramos con la doctora Angie Oblitas del Hospital Amerimed. Doctora, ¿qué tal? ¿Cómo está? Bienvenida a Radio Switch. ¿Qué tal? Buenas tardes. Muy feliz y contenta de poder contar con ustedes y compartir un poquito de nuestra área, nuestra especialidad. Y bueno, decíamos que una especialidad, bueno, que pues es muy importante y que sin embargo, a pesar de que ya tiene su historia dentro de las especialidades, sin embargo no tenemos la cultura de cuidarnos los oídos. ¿Qué está sucediendo ahí? Correcto, lo que dices, los oídos, la nariz y la garganta, ¿no? Que es lo que involucra nuestra área, lo que es la otorrinolaringología y cirugía de cabeza y cuello. Es, como lo mencionaste, una especialidad muy antigua, pero que antes derivaba parte a veces del cirujano general, parte del pediatra, parte del médico general, que ahora se ha visto que por la importancia de ser nuestros órganos de los sentidos, nuestros oídos son únicos, preciados para toda la vida, cada vez la gente le da más importancia. Y yo creo que el que no acudan a veces a forma oportuna es a veces por no conocer, no poder identificar el problema, no saber con quién ir. Por eso es la importancia de difundir que existe el otorrino, que puede prevenirse, que puede controlarse las infecciones y las secuelas, ¿no? De perder su audición, por ejemplo. Y bueno, antes de iniciar esta plática comentábamos que bueno, no tenemos la cultura a veces de la vista, por ejemplo, que es uno de los órganos de los sentidos más importantes y que a veces no nos percatamos pues que no estamos viendo bien o a pesar de las señales pues como que hacemos caso omiso. En el caso del oído y de todo lo que abarca la especialidad de otorrinolaringología, ¿qué sucede ahí? ¿Cuáles son las alertas? ¿Qué es lo que sucede cuando no nos cuidamos? Ok, para empezar, para dividir acerca del oído, vamos a empezar con el oído. El primer síntoma sería el no escuchar, ¿no? Lo cual lo podemos percibir desde el recién nacido, ¿sí? Entonces, dentro de las campañas de difusión, de promoción de la salud por parte del gobierno, se inculcan que todo bebé recién nacido tiene que someterse a lo que es un tamiz auditivo, para primero saber si oye o no oye. Si lo llevamos al niño hasta que tiene 2 o 3 años y el niño no escucha, ya a veces puede ser muy tarde porque ese niño no desarrolló el lenguaje, ya entró al kinder y no oye, no aprende, no puede comunicarse con el medio ambiente. Entonces sería el principal, ¿no? Del recién nacido, llevarlo a una revisión para ver si no hay una malformación congénita, si no hay algo de suciedad, por ejemplo, como un tapón de cerumen, que puede ser desde muy pequeñitos, y se dividimos al otro grupo de edad. De los niños, de los escolares, de los infantes, la principal molestia va a ser el dolor. Los niños van a tener cualquier infección de nariz o garganta, que haya sinusitis, amigdalitis, faringitis, van a tener, si es que no hay tratamiento oportuno, complicación hacia los oídos, lo que sería una otitis media, que es uno de los padecimientos más frecuentes en la población pediátrica. Si ese problema avanza, van a tener secreción, supuración, pueden haber pérdida auditiva. En el grupo de adultos, el principal síntoma va a ser que no oyen. De pronto, de un día para otro, dejan de escuchar. ¿Por qué? Por un tapón de cerumen, por infección. En este medio de que es un medio de playa, de albercas, de humedad, van a tener infecciones externas, infecciones de otitis. Y en la tercer grupo de edad, en el adulto mayor, pérdida auditiva por la edad. Problemas degenerativos, problemas de vértigo, problemas de equilibrio, zumbidos, y cuando ya requieren un apoyo, por ejemplo, con un aparato auditivo, ¿no? ¿Hay alguna enfermedad o enfermedades más comunes, sobre todo en los pequeños, por el hecho de estar en playa, en zona tropical?
Sí, tenemos dos factores predisponentes en este medio tropical. Uno es la humedad, como lo dijiste, el calor y la humedad, medio ideal para el cultivo y el desarrollo de bacterias y hongos, por ejemplo, en los oídos. Y dos, que estamos en un medio con mucha vegetación, con muchas flores, con muchas plantas para las alergias. Entonces, tienen los niños rinitis alérgica y la alergia se va a manifestar por complicaciones de la nariz, rinitis, sinusitis, crecimiento de amígdalas, adenoides, infecciones frecuentes de los oídos, asma y problemas en la piel. A veces tenemos problemas oftalmológicos, ¿no? Conjuntivitis, hay rinitis, hay sinusitis, hay dermatitis, todos los relacionados por las alergias. Entonces, hacemos nosotros generalmente el diagnóstico y lo manejamos en conjunto con un alergólogo. Y si el problema ya avanzó, pues requiere algún tipo de cirugía, como resección de amígdalas, adenoides o cirugías de oído, también las realizamos. Pero fíjense, aquí es muy importante, amigos, acaba de mencionar la doctora Angie Oblitas, varias enfermedades que a veces cuando no estamos muy bien, ahora sí que instruidos en ese sentido, nos podemos ir con el especialista equivocado cuando todo está dentro de esta área que abarca los oídos, nariz y garganta. Vamos a hacer una breve pausa musical, amigos, y enseguida regresamos. Precisamente Vallarta es una ciudad de turismo médico y curiosamente muchos de los turistas vienen a Puerto Vallarta a realizarse chequeos y bueno, para ello nos va a platicar la doctora Angie Oblitas de Hospital Amerimed al respecto. Agradecemos a nuestros patrocinadores, al Hotel Sheraton Bougainville Resort and Convention Center, también a Aeroméxico, recuerden amigos, 6 meses sin intereses, además de 20% de descuento con su tarjeta Aeroméxico Banamex Platino. Esto es Radio Switch, regresamos después de esta pausa musical. Cada vez que viajas te quedas con algo. Te quedas con grandes momentos. Te quedas con un amanecer increíble. Te quedas con un sabor inolvidable. Te quedas con una sonrisa que te cautiva. Te quedas fascinado y te quedas con recuerdos. Te quedas con sensaciones únicas. Y todos en Fiesta Americana queremos que te quedes con lo mejor de la vida. La próxima vez que viajes, quédate con nosotros. Fiesta Americana. Es un placer. Y ahora bien, esperas mi respuesta y no sé. Pasaron tantas cosas, ya ves, que ahora no es lo mismo de antes. Aprendí, sin más remedio, a sobrevivir, que ni la sombra de lo que fui es lo que queda ahora en el aire. Y ahora cántame despacio la canción donde me cuentas qué pasó y no me mientas así. Por favor, ¿dónde estás cuando toda mi alma se partía en pedazos preguntando por ti? Cuando el frío me caló hasta los huesos y un profundo silencio te alejaba de mí. ¿Dónde estás cuando todo mi tiempo se perdía en buscarte para hacerte reír? Cuando tantas noches desesperadas suplicaba tu boca que mintiera por mí. ¿Dónde estás cuando todo acabó? ¿Dónde estás cuando el sol se durmió? ¿Dónde estás cuando toda mi alma se cayó del balcón? Mírame, entiende que al final es así, que aunque me muera no sé mentir, que aunque te quiera se ha terminado. Y ahora cántame despacio la canción donde me cuentas qué
qué pasó y no me mientas. Ahora sí, por favor, ¿dónde estás cuando toda mi alma se partía en pedazos preguntando por ti? Cuando el frío me caló hasta los huesos y un profundo silencio te alejaba de mí. ¿Dónde estabas cuando todo mi tiempo se perdía en buscarte para hacerte reír? Cuando tantas noches desesperaba, suplicaba a tu boca que mintiera por mí. Tuve que aprender a poder tropezar y a quererme un poquito más. Cuando te marchaste no tuve otra opción y aún pregunto a mi corazón, ¿dónde estabas cuando toda mi alma se partía en pedazos preguntando por ti? Cuando el frío me caló hasta los huesos y un profundo silencio te alejaba de mí. ¿Dónde estás cuando todo mi tiempo se perdía en buscarte para hacerte reír? Cuando tantas noches desesperadas suplicaba a tu boca que mintiera por mí. ¿Dónde estás cuando todo acabó? ¿Dónde estás cuando el sol se durmió? ¿Dónde estás cuando toda mi alma se cayó del balcón? Muy bien, amigos, continuamos con esta transmisión de desarrollo personal a través de Radio Switch, platicando de la especialidad otorrinolaringología con la doctora Angie Oblitas de Hospital Amerimed. Agradecemos también a nuestros patrocinadores, a Canopy River. Recuerden que todos los domingos buffet en tan solo 130 pesos. Interchange, usted tiene negociaciones, intercambios. Interchange es el banco de los intercambios. Y por supuesto, Hospital Amerimed, consulta con médico de staff en tan solo 170 pesos. Y bueno, amigos, platicábamos que Puerto Vallarta es un lugar de turismo médico y afortunadamente la doctora Angie pues puede atender a pacientes tanto en francés, en inglés y por supuesto en español, pero lo curioso es que son más los extranjeros que vienen a Vallarta a atenderse y hacerse su chequeo anual que precisamente el connacional o la gente local. Es correcto lo que mencionas. Lamentablemente no tenemos a veces la cultura de la prevención como existe en otros países americanos, canadienses, europeos, en el que una vez al año vienen a checarse de sus oídos, su limpieza, porque está muy bien probado de que no debemos hacer ningún tipo de lavado, limpieza casera. El chequeo, por ejemplo, en las personas mayores de 50 años, se dice que es recomendable hacer una audiometría para prevenir que estamos perdiendo audición, revisión de su nariz, de si no hay problemas de alergia, sinusitis, y eso es lo que tratamos de inculcar a nuestro paciente. Como dicen, más vale prevenir que lamentar. Y bueno, precisamente platicábamos ahorita en la pausa musical. Al vivir en Puerto Vallarta, por supuesto, estamos muy en contacto con las albercas, con el mar. ¿Cuáles deben de ser los cuidados básicos que debemos de tener por estar expuestos a un clima tan húmedo? Uno de los cuidados básicos que les dice a los pacientes que están en mar, albercas o que vienen de turismo, por ejemplo, ¿no? El primero es los que vienen de fuera, que vienen en viaje, no viajar cuando estén enfermos, ¿sí? Porque cuando están enfermos con gripa, hay moco, hay rinitis, hay sinusitis, ese moquito se nos va a los oídos y luego vienen directo a veces del aeropuerto, directo, el dolor intenso del oído, ¿no? Entonces, primero no viajar. Si tienen alguna infección de los oídos, al atenderse pronto, no dejar que se me va a quitar solita, porque las infecciones de los oídos no se quitan solos. No hacer ningún tipo de manipulación en los oídos, que dicen, échate agua oxigenada, échate alcohol, échate vinagre, que ruda, que aceite, que límpiate el cotonete, que la vela, y etcétera. Hay 1001 remedios caseros de nuestras abuelitas, de nuestras comadres conocidas, que nada de eso sirve, solamente va a complicar el problema del oído. Si es una persona que nada, está en clases de natación como los niños aquí o van a cada fin de semana a la alberca, hay que secar los oídos, hay que tener la precaución como metódica es después de cada vez que salen de una alberca con un pedazo de papel, con una toalla, con algo secar los oídos, nunca usar cotonetes. Cotonetes, como decimos, son nuestros peores enemigos porque que tenemos